Mama wakwaba aha GC and page so meeting at the Ajua searching and then the day the kind of the air me a mesro now was subscribe to my channel. We are now don't say emia bell on the so ube a notification any sign news said between the oben yeti and as oben ybiahwe ewo GC and page ha ora kwesibuafo e na okase na nesema okay na ne say NDC penny bi na onene etike momo ekọ baabi na bra no mo etika no mo no mo tie radio na ensema na NPP communicator bi eka no NDC man no ehun se ampa ensema NDC fo eka no se bio nyansa wom enti no NDC fo mo etu futuro e de egu Ghana fo eni no ni na eye politics na adofo yen nim se politicians they are all friends oko parliament house a omo ye baako omo didi a omo ye baako but eba radio TV so a the way omo see a behavior no as if omo ye enemies omo enye enemies na ora kwesibuafo ekyerese na one NDC penny na eteka mo na communication na ekoso na kyerese nsema NDC fo sorry communicator no eka said the NPP fo aye na the his excellency na nado danko akufado be ye president why aboa oman Ghana no e na afen so 2024 omo eba de omo be ye no na ya de discussion na ekoso na NDC ni no eteka ni mu ano ose ensema NPP ni eke ya de a ebeboa nti ono kra no na why surprise na no e na owura kwesibuafo ebisane se nti nsema ekoso obeto ama ne party anase onto emomo na no e na o kyerese ensema NPP fo omo eka ne yansa wom enti no kendekia 2024 decision na obetake no bedwe hu yie papa na wato ama NPP fo ne enti ensema owura kwesibuafo e de etudwa ento won fentwen send DC badia mudi bu free agents no be ko hefa we dia edi bone no de beto no upo kraman ye kunu anu ato no di bone papa ye so akraman so se free education ye di bone kraman bone eniama e wo size wo no eso iti misremo mon ka se haruna no mon kwa no o maso awo mo so o mbeti yesibo so no mo ba be duru wi a no mo busa Ghana fo a mo hotemo ebi no mo hotewo mo na me ye clear se ye ne a ya adwini mu ye pe enhunumu ahu a ye te ne ma se no nye mre wei eni ebe disivu obi abedede obi na no papa bi NDC ni bi obetena bi ka mu enya adaji tie ya no mu ye tobe oti NDC ni no a owi e no se mante hwio nti akoy obeka de ai NPP ni kasa no o se no kura mi ni NPP na nso mu nsem bi bo hwa mo ka eto aso aba wo mpa o na mtinti ube yo ho dai o se o de abato no duru so a na me ya mehu minua NDC fo mo mfa mo ho adwen na achi wade e bo man unwe ye mo ankotan bi ama ameso aye oman Ghana de yeso ya kura yentimi kwaje na nka emebodi kahire ensan fa nka ho na nado danko akufo ado aye bi mum ye nyina aye nsom na me gidi se ye be koye nim ye be koye nan ba bi Magani is 3 times Diamond 50 times ene betu ya yaka no oil 50 times ebetu ya yaka ni nyina oil ya hu the asie gas uranium 60 times ye fra bibi uranium Ghana hu bi lithium eno so mi nim metal no papa afi na me check here no de some the electrical say no so baso papa no so baso ye babe lithium company be started production and also 60 times ye betu ya ka no iron 100 times e convert ka no e broso abo ya ye tuo ye bi wo Shy Hill e bi wo Cape Coast kwaso e bi wo ye you know quarry no maku 15 yes abo nso betimi ye tuo 50 times na abo no omo assess ye no omo se Ghana abo 350 years eni ebetu awie na ye nankasa apro bauxite 50 times the nanu ya yehu ye enti kira wo say Ghana is richer than half of the European countries by natural resources. Ghana is potentially richer than UK or Ghana. Can compare Ghana is closer to Abia, Germany.
in terms of natural resources. Kanya wo mu yonko ne yen uka ewiase Europe no a ye ni abrese ebeko no half bomu a be wo mu 30 countries wo mu men Ghana. Of course wo koso awutimi hu so wo mu men Ghana. Etu kwa kasi a wo mu yusuo e wo ho wo de ba ya Ghana ni wo bi ne mo ho efia tantan wo be ba Ghana wo no mo ho ade wo mu bi bia Ghana ni a wose ahia no kura no e na te se bia wo bi ote Cayman Island a wose wa ye ani India be ponu so bi eti saniema we nti ehia Ghana ne ehia Ghana kina ya tisika so ani ye di kom enti se Ghana ka bia wo that is why I'm hopeful say about 40% of yeka ya de becha ye kete. Ya de chaye nwia and ye be that is why I told Ghanaians say mama NPP for NPP aduonu pe na mo yade. Na ya ye didin kwada asem. Ni atoto ababasa be say ejobodo na ni tirinwi anyway katete no anka dua ye muma ejobodo. Na fe ya de ababa say niema. Enti amanfo mo menkrofo be say mo niema. Enti bilaterals o magiatum. Even Eurobond o magiatum. Multilaterals agiatum. Even corporate bond holders bebre agiatum. Sa domestic individual bond holders ne ade. O mo na ne chere straka. Nanso ahampo ebigitum. Didi aka no enya dia ehu. E chere wo say Ghana debt to GDP a empo nanado na me gidi say ye so ja wa droba ya na me tefa kwa me do ko tefa kwa me bo ahete akufi adonie na ye to say ye de ku awo ni anu aye nsuo ni adware ko school na mu die wona mo abaka se ye hye buburuja hu ne ja dem ne asoro e ja dem to ehia wo utimi se da bi abrewa we die ayasem behu ha mrewa ye mate enkuto abo na mse se me maame amonko 105 years no wa babawa afepa na be shi abrewa na ehoro de eye mabreho enti ye bompa ya ye mobi ma omo wo United Kingdom ye mobi ma wo na France Eiffel Tower for the first time na dum so ache Eiffel Tower ewo France ya dum no ya che light esi so tete no ya dum no adani a power na kani abude na ta ha de kani na abu kokko no kura na mi hu bi da o mu street lights na mi bowura o mo aye o ewurade France o ma sala ye to petrol. Yes, France. AC. Nam say hey, mu to petrol. Ewa ha. Emreku amadro ba abobo ya asa won san lie. Dia me pe na mi buo. Mu to petrol wa ha. Na ya program no mu fa bi nkwa bro kire ho no obu twitwa mra wo to. Ofa kwati mu bo obu twitwa mra na mo bre. There be ba France omo information. Am I na France cry what can you see nanka omo 1 liter of petrol na could do €4. And asam ketwa. And na I buy no far a subsidize why